panèka pajhât du'ana sè mandhi, bân rèng binè' ka'dinto adalah penentu kesuksesan bân ta' suksessa rèng lakè'. Innama syu'mu fi salasa. Calaka' ta' calaka'na orèng apa jhân tello'. Nomer tong, bâdâ neng rèng binè'. Nomer duwâ', bâdâ neng è roma. Nomer tello', apa can jhârân kendaraan. Mon bâdâ orèng lakè' sukses, can rèng seppo, jhâ' tanya'aghi sapa eppa'na, sapa embu'na, sapa binèna. Mon bâdâ rèng lakè' sukses, sapa embu'na, sapa binèna. Mala bâdâ neng lapas narkotika Pamekasan. Lapas narkotika Pamekasan. Nèka mangkèn bâdâ seorang kiai besar. Kiai besar. Ka'dinto bâdâ neng lapas narkotika Pamekasan. Pamakè kiai, bukan pangèdar. Mangkèn nèka, Pak, musibah. Tèngghi? Dhâddhi, torè bangun sebuah kepercayaan. Anapa orèng nèka ma' aru-ghuru ka orèng-orèng sè nyar-anyar, makè la ta' bhendher orèng ghuru ka ghuru? Sèttong kan sè ètabâng. Napa? Soghi. Soghi. Sè ètabâng kan soghi. Padahal dhâng-sakadhâng kaulâ bân panjhennengngan bilâ ètabâng, bilâ ètabâng, bilâ ètabâng, jhân jhâu. Ad-dunya kadh-dhilli, dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dâ' remma jâng-bâjângan nèka? Pasaktè'èn orèng Kalampar, rèng Kalampar ghi. Pasaktè'èn orèng Kalampar panèka, tabâng mon sè nyama jâng-bâjângan, ghân kiamat ta' kajâpo. Kèng coba rèng Kalampar panèka mon andi' jâng-bâjângan, la jhâ' jhâp-èjhâpi, la jhâ' bâs-abâs, jâng-bâjângan ghânèka bhâkal noro' sampè' bilâ bhâi bân ka ka'emma bhâi. Ad-dunya kadh-dhilli. Dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan. Dhâddhi, ta' langkong, mantan sè anyar sè kaduwâ nèka bangun sebuah kepercayaan. Sampèyan sè nèka kèya, Bu, bangun sebuah kepercayaan. Pas ngoca' sampèyan, "Mon selingkuh, ghi?" Kan mangkèn la zamanna jhât ghi. Sampèyan ngartè'èn selingkuh nèka bhidhâ'aghi, Bu, antara selingkuh dalam agama dan selingkuh ala tradisi. Sebab selingkuh ala tradisi dan agama beda, Bu. Mon selingkuh atas nama tradisi, belum tentu salah dalam agama. Contoh, mon orèng abinè polè, nèka mon dalam tradisi, tradisi kita, masyarakat kita, kan èkoca' selingkuh. Tapi dalam agama tidak salah. Tidak salah. Ghun sampèyan anyamaè selingkuh. Mangkana kaulâ minta tolong ka sampèyan, ka bâgiyân nè'-binè'. Sampèyan jangan pernah sesekali bâji' ka orèng abinè duwâ'. Pas sampèyan ngoca', "Pola kèyaè rè abinè duwâ'," enten. Sampèyan jhâ' pernah bâji'. Anapa? Karena agama tidak melarang. Allah dhibi' jelas dalam Al-Qur'an. Dhâddhi sè saè dâ' remma, Bu, sanèka. Bi' kaulâ sampèyan èberri'na konsep. Èberri'na tip, can na'-kana' mangkèn. Rèng lakè' rèng binè' nèka mon terro dâ'-padâ parcajâ, èkaparcajâ, ta' osa jâgâ. Dhâggi' binè' entar ka pasar ètoro', entar ka jeddhing ètoro', ma' nyarè alako. Entar ka man-kaman ètoro', sè lakè' dhiyâ kèya, polana la ta' parcajâ sè lakè', entar ka kolom ètoro', entar ka anu ètoro'. Dus-nodusin nèka. Cara dâ' remma. Cara membangun sebuah kepercayaan, sambung rohanina, atèna sambung. Mangkèn nèka bânnya' rèng lakè' la ta' toman adu'aaghi sè binè', sè binè' ta' toman adu'aaghi sè lakè', ta' asambung, ghân Fatihah bhâi malarat. È kamma sè bâdâ sambungan rohani antara sè lakè' bân sè binè'? Ah, malarat panèka. Dhâri panèka, torè bangun sebuah kepercayaan. Pon. Nomer dua, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto nalèkana akabin, sè nomer dua, penuhi tugas masing-masing. Dhâbuna Kètab Hatta, sè lakè' palakè' ongghu, sè binè' pabinè' ongghu. Polana nya'-kabânnya'an san la akabin, sè binè' dhâddhi rèng lakè', sè lakè' pas dhâddhi rèng binè'. Rèng binè' pas nongka' tor-ngator sè lakè', sè lakè' pas mayu malolo ka sè binè'. Bâdâ? Bâdâ. Possa'. Pas ngoca', "Ma' bisa rèng lakè' tako' ka rèng binè', la lambâ'. Bânnè ghun ghi' buruwân." Sayyidina Umar nèka mon alomampa, lèbât nèka para rabu, nèka sètan bân jin buru. Mangkana mon bânnya' jinna compo'en soro tolèsèn Umarul Faruq. Soro tolèsè sanèka, buru. Kèng pernah sèttong bâkto Sayyidina Umar atokar bân rajina. Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka romana. Berarti rèng binè' kan sara'an bân. Dhu jhâ' jin tako', jin tako' ka Sayyidina Umar. Tapè Sayyidina Umar atokar bân rajina, tako' sè maso'a ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' jârèya ko'-nako'en. Saèngghâ, mon bâdâ orèng lakè' sukses can rèng seppo, jhâ' tanya'aghi sapa eppa'na, sapa embu'en, sapa binèna. Mon bâdâ rèng lakè' sukses, sapa embu'en, sapa binèna. Jokowi sè ros-koros, ro. Sè ri'-bâri'na demo wah buru, ro. Iyâ kan buru. Buru. Mon tako'. Iyâ ta' nèng potel, ghuru, potel, nah. Nah, saya adhebbhi TNI. Jokowi, ghuru, kenapa sukses? Sèra ummi, sèra ibu'en, sèra binèna. Soeharto juga begitu, Soekarno juga begitu. Jadi, sapa binèna, sapa embu'en? Karena rèng binè' panèka pajhât du'ana sè penting, bân rèng binè' ka'dinto adalah penentu kesuksesan bân ta' suksessa rèng lakè'. "Innama syu'mu fi salasah." Calaka' ta' calaka'na orèng apa can tello'. Nomer tong, bâdâ nèng rèng binè'. Nomer duwâ', bâdâ nèng è roma. Nomer tello', apa can jhârân, kendaraan. Dhâddhi tello' nèka ngastètè carana mèlè. Mèlèya roma, ngastètè. Mèlèya binè', ngastètè. Mèlèya kendaraan, ngastètè. Abângona roma jhâ' bân-sarombân. Bâdâ istilah, "Al-jar qoblad dar." Congngo' ghâllu tatangghâna. Mon tatangghâna ghus-bhâghus, pas bângon romana. Karena napa? Karena ta' kèra nyaman odi' mon tatangghâna ta' pèlak, para. Congngo' mon pasantrèn, tarèng cobâna ta' kèra sè jhâu, pagghun cobâ tatangghâ. Madrasah, pasantrèn, cobâna ta' kèra jhâu, tatangghâna. Dhâddhi tangghâna abâs, al-jar qoblad dar. Senneng ta' sennengnga abâ', bhunga ta' bhungana abâ', tentrem ta' tentremma abâ', salah satu penentunya adalah tatangghâ. Mangkana mon rèng lambâ' para rabu abângon roma ghi' mèlè dina. Nyabâ'â pondasi panèka ghi' tangghâl. Kaju mon lambâ' è ka'emma bâdâ kaju lambâ' lekkas kropos. Jhâ' ghâruwa bânnya' ghâr-langghâr sè karèna lambâ' pagghun kokoh berdiri. Jhâ' lambâ' panèka makè moghârrâ bâdâ tangghâlla. Mon satèya jhâ' tadâ'. Pas ngoca', "La bhâghus kabbhi, la iyâ. La pa-apa kabbhi." Ta' ngastètè mangkèn nèka, ta' ngastètè. Lambâ' nèka malèng nèka maso' ka dâlem roma apasa. Malèng ngènè, yâ. Apasa. Paghi' bâdâ jhâmma, jhâm kosong. Bâdâ jhâmma. Mon mangkèn jhâ' tadâ', kor la sakencengnga. Ngèco' ajâ la, wah, mangkat bâjârâbât, Pa'. Malèng lambâ' bilâ bâdâ adzan, ambu abhâjâng. Ngèco' sapè pangghâr ghâllu abhâjâng. Nèka mon malèng lambâ'. Dhâddhi terros ka malèngnga ngastètèyan sè lambâ' bân mangkèn. Arè malèng rè, Kè. Maghi ustad bân kèyaè ngastètèyan sè lambâ' bân sè mangkèn. Jhâu. Ada apa, Bu? Cocok. Iyâ, contona bânnya', Bu. Sèrè contona? Torè, èkabâlâ bân kaulâ. Lambâ' nèka, para ulama sè rok-morok nèka kan lem-alem. Lem-alem, mon ta' alem ta' morok, yâ. Tapè nèng akhèr-akhèr zaman dhâbuna Kanjeng Nabi, kadhi ponapa ca'èpon? "Wa yantiqu fihar rubaidah." "Wa mar rubaidah ya Rasulullah?" "Ar-rajulut tafih yatakallamu fi amril ammah." Ghu'-lagghu' nèng akhèr zaman, angghep la taon 2016. Arèya ghu'-lagghu' tokang pidato, tokang rok-morok, arèya rubaidah. Ponapa ruwaibidah ka'dinto Kanjeng Nabi? Orèng lakè' sè ta' andi' èlmo aghâma, èlmona ghun kè'-nèngkè' aghâmana, la teppo la dhâddhi tokang pidato. Iyâ, ta' osa, ta' osa wet-ruwetan. Coba sampèyan bukka' TV mon ghu lagghu, jamaah sadhâjâ. Ka'issa lebbi terkenal bân tad-ustad sè lem-alem nèka. Mon Musleh, jauh. Buktèna sampèyan apal kalimatnya. Kan berarti terkenal. Padahal sambi kèdingngaghi sampèyan mon ghu lagghu, bagaimana cara penyampaiannya dan apa yang disampaikan. Coba sambi kèdingngaghi. Hadis-hadis sambi kèdingngaghi mon tao mondhuk. Salsal bisalsal ta' ètemmo karona. Mangkèn kor la artis, ngari-bârin roh. Pas ngombu jenggu cè' bânnya'. Pas temmo calanana cè' tèngghina. Pas ngoca' apidato. Dâri bânnya'an pidatona. Fatihah tidak akan pernah sampai kepada orang yang meninggal dunia. Bacaan Quran tidak akan pernah sampai dalam, orang yang baca Al-Quran tidak akan pernah sampai ganjarannya kepada orang yang meninggal dunia. Karena itu sangat bertentangan dengan hadis Nabi. Bilâ'na sè ngajhi. Jadi kenyaman Ruwaibidah. Jelas, kan? Dhâddhi, Kèyaè lambâ' bân Kèyaè jauh, jauh. Dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan la sossa mangkèn, hidup di zaman enga' mangkèn panèka. La, sè karowat panèka ghu-lagghu ana'na kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' mangkèn la salbut enga' nèka, napa polè ana'na dhân kaulâ bân panjhennengngan. Torè du'aaghin Islam dhâr ghi' jhâjhâ'â. Amin. Moga Islam dhâr mennanga. Amin. Orèng-orèng sè ngarosaka Islam bân sè maancor Islam dhâr èpaancora kadâ' bân Allah. Pon. Anapa kaulâ madu'a nga' nèka mangkèn ngètèk, Pak, tangghâl 25 nè? 25 November. Nèka sudah disiarkan di televisi bahwa akan ada unjuk rasa susulan dan itu akan lebih besar dari kemarin. Nèka kira-kira jân jumlahnya kurang langkong 2 jutaan. 2 juta. Sossa kaulâ sossa. Anapa ma' sossa? Dâ' remma mon pas dhâddhi Suriah. Dâ' remma mon pas dhâddhi Irak. Karena itu benturannya nanti dengan aparat. Sè aparat sè menthong sambi nembak, "Allahu Akbar." Bâ'-abâ'ân "Allahu Akbar" kèya nèka rèpot, nèka rèpot. Kaulâ mon Ahok sèttong, pas ghembuli, pas cak-bâcak ta' napa. Jhâ' sè sala kan rèng sorang rowa, iyâ. Kan rèng sorang rowa sè sala. Nèka pas sampè' dampaknya sampè' ata-juta manossa. Nèka du'aaghin Indonesia dhâr ta' ancora. Karena bisa-bisa nèka, kondisi keamanan kalau tidak kondusif, bisa-bisa Panglima TNI itu akan mengambil alih keamanan. Pas enga' lambâ' polè ghi' masana Soekarno bân Soeharto. Mangkèn nèka ulama bânnya' adu'a mangkèn. Sossa, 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 talèbât sossa. Sossa. Nèka tombu, tombu, tombu. Sè atokar sèra? Rèng kafir bân rèng Islam? Tidak. Sè atokar sèra? Rèng Islam bân rèng Islam. Yaman itu sèra? È Yaman, sèra sè ngebom? Arab Saudi. Irak itu atokar bân Amerika? Tidak. Rusia? Tidak. Jepang? Tidak. Atokar bân Islam? Iya. Suriah? Iya. Sehingga sekarang Irak hancor. Mesir juga mulai sudah tidak kondusif, tak stabil. Yaman èbom, itu rèng Islam bân rèng Islam. Siapa otaknya itu? Orèng luar. Dhâddhi, ibul-ngimbulin, Islam dibentuk dengan sekian kelompok. Keluar kelompok ini nyambi mandhârâ, keluar kelompok ini nyambi mandhârâ, keluar kelompok ini nyambi mandhârâ. Sè can mandhârâna sè sèttongnga, "Kami lebih baik." Can sèttongnga, "Kami lebih baik." Can sèttongnga, "Kami lebih baik." Sè bânnya' para rabu pastè dikini, kini, kini, karena sudah berkelompok-kelompok. Pas èpatokar, dhâddhi, Pak. Dhâddhi, nèka sè kasossa, sossa. Kaulâ mon Ahok sèttong jelas salah itu. Harus diadili. Tapè nèka lho, benturan rèng Islam bân rèng Islam panèka sè patot èdu'aaghi dhâri parèngna salamet. Dhâri parèngna salamet. Ngètèk pon, ngètèk. Ngètèk. Pangoca', "Ta' kèra dâpa' ka Mekkasân nèko." Ma' ta' dâpa' ri-bâri jhâ' la bâdâ demo. Dâpa' bâkkun. Nèka mon panas, panas, panas nèka, aghuli nèka daerah-daerah. Nèka dhâri parèngna salamet. Iyâ sè mangkat ka Jakarta, du'aaghi dhâr salamet, dâ. Dhâr ta' sampè' berbenturan, dhâr bisa damai sapanèka. Amin. Pon. Sè terakhir, sè terakhir, Orèng akabin panèka yang perlu dibangun apa itu? Yang perlu dibangun adalah orèng akabin ka'dinto pèkkèrra ampon sudah harus bilang selamat tinggal masa lalu. Kodhu nèka mon ghi' bâdâ masa lalu, ghi' mengingat masa lalu, tokar malolo, rè. Conto, napa contona, Kè Musleh? San la ghâridhu-ghâridhu, pas ngoca', "Ta' enga', yâ, lambâ' engko' bâ'na sè mènta engko', engko' bârâmpa kalè sè nolak bâ'na. Tang bhâkal rè theng-ghântheng ta' kadhâ bâ'na." Arè nyamana masa lalu èkèt-ongkèt polè. "Tang bhâkal rè theng-ghântheng lambâ' ta' jhubâ' nga' bâ'na. Sè mènta engko' rè rèng kapètto'. Ko' kèng polana tako' keppa' ko' pas ollè bâ'na." Sè lakè' pas ngoca', "Iyâ lambâ' kapètto'. Mon satèya dhu sapa mènta'a bâ'na?" Èngghi? Sèra yang tidak punya masa lalu? Yang jelas semuanya punya masa lalu, kan èngghi? Nah, masa lalu itu tidak perlu dilihat, dilirik saja. Padâ bân mobil. Mobil nèka bâdâ kaca depan, bâdâ kaca spion. Kaca spion itu adalah masa lalu, kaca depan itu adalah masa depan. Masa lalu itu jhâ' abâs malolo, tabra'an sampèyan. Lèrèk bhâi tako' bi' bâdâ nyalèp, lèrèk bhâi. Ini bahasa Al-Qur'an. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Itu bahasa Al-Qur'an. Abâs bhâi masa lalu itu. Untuk apa? Untuk abâ' ka'dinto menjalani apa yang ada di depan, untuk masa depan. Bânnya' nèka atokar gara-gara masa lalu. Èngghi, dhu jhâ' la padâ andi' ana' bâgi nga'-ngènga'è, dhu apa kèya? Ana'na la padâ papètto', sè lakè' la pètto', sè binè' la pètto', lambâ' polana bhâkalna burung rowa ghi' pagghun cinta. Wah, sala tatemmo ghi' pagghun SMS-an, dhu apa kèya? Dhu ma' ta' enga', ana'na la para' andi' ana' polè. La para' ngembhâna kompoy bâgi abhânta cinta, dhu jhâ' la bhârâng la rogu kabbhi. Ta' rèng mon dhâ-ngodâ, nèng. Mon dhâ-ngodâ nèka kan mawaddah. Mawaddah itu kan cinta muda itu. Dhâddhi aom-ro'om, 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 gairah polè. Adhu, mon la towa bânnè mawaddah, rahmah. Napa rahmah nèka? Rahmah nèka kasih sayang, ghun karè la alpo'on karè nèserra. Dhâddhi bânnè om-ro'om pon sè èangghuy. Napa? Balsem. Nya' kaju potè. Salompas èpel-tapellaghi ka bugghigghâ. Sè lakè' tèdung è kobhung, sè binè' tèdung è romana. Sè binè' pas ngoca', "Bilâ sè maso' ma' ta' lemmas soè." Sè lakè' temmo to'-bâto'an malem Jum'at. Sè binè' pas ngoca', "Ma' akaton bâdâ tandhâ bhâghus," èko. Dhu pas dhi-budhina pas maso' ka dâlem. Sala maso' ka kamarra, ta' rèng kalambhina bukka' pas napang. Sala napang pas ngoca' ka sè binè', "Kerrèkaghi, Lè'." Pas sè binè' ngoca', "Balsem polè." Ya, karena memang begitu, mon la towa, dhu napa ma' ghi' la bânta cinta, boy. Dhu jhâ' mangkèn la panyakèt, la kennengnganna panyakèt, èngghi? La dinah sabâdâ, syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. La tompo' amal paghânteng, ghu'-lagghu', ghu'-lagghu' nèng akhèrat para rabu bhâkal ollèya rajhi sè anyama bidadari. Adhu, pakowa cinta jârèya, Pak. Ah, adhu, napa mon ghun mangkènan nèka? Ta' polana ghi' ngodâ ta' èngghi. San la towa padâ bhâi para rabu, la kabbhi bâdâ ngaronyo la iyâ, pelengngen la iyâ. Kabbhi bâdâ lesso pon, la kabbhi nyapa. Kemma obu' la thang-maghânthang la pas potè ngaranyap. Tadâ' pola ta' bisa, ampon. Ta' bisa, ta' bisa. Dhu jhâ' ngakan ampon la ta' bisa bhender, Bu. Ngakan èsabâ' ka sè kiri cekka'. Jhâ' la bhulong kabbhi. Pas ngakan satè, pas ngakan sè nyama ko' anu, ko' dâging, santa' ghâllu ètajâ', noro', Pak. Ghulâ ri'-bâri'na ngakan pas temmo locot sèttong. Ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Resmi ko' la, Lè'." "Resmi napana?" "Towa la." "Anapa, yâ?" "Yâ ngakan la cothot sèttong, yâ." Iyâ kan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi," kan. Sapa orèng sè palanjhâng omor bân ko' èpabâli ka adâ' polè. Sè asal dâ' ghighina, dâ' ghighina ghi. Sè asal amè-kemmè katèdungan, ghu-lagghu molaè cètongan amè-kemmè katèdungan ghi. Di-budina, sè asal ghi-nè'-kènè' apopo'an, san la towa apopo'an ghi. Kan bâdâ popo' kecil dan popo' dewasa. Kan èngghi, Pak? Dhu napa? Mon la towana la jhâ' tot-mapatot, la maca sholawat, la maca istighfar, ta' mon ghi sedheng ngodâ nèka. Nèka ghi, odi' nè perlente. Dhâddhi ngangghuy mènnya' dâ' ghi ngeteres ghi. Calana ro ghi nyepatot, mana calanaan ghi ajjinan patot. Mon la towa ghi acalana jin. Ghi adâ' acalana jin. Lu jhâ' la monteng la ta' sèpa'. Ampon, ampon. La jhâ' nya'-bânnya' pèkkèran. Jhâ' lajâng-lanjhâng. Mon ghi' dâ-ngodâ, ya atorèn. Hidupnya mulai semangat. Gantungkan cita-citamu di bintang Suraya, ikowa. La patèngghi. Sènga' mon la towa, ambu jhâ' ghi' nya'-bânnya' lu cita-cita. Pangoca' engko' 3 taon aghi' dâ' iyâ, lèma' dudâ emma'. Ambu, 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 ambu. Anapa? La neggu' dhâbuna Allah bâi neng dâlem surah Luqman ayat terakhir ghâruwa, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' sè tao napa sè èkalakowa lagghu'-ghu-lagghu', bân manossa tadâ' sè tao jhâ' matè è tana ka'emma. Dhâddhi, itu adalah rahasia Allah. Karena rahasia Allah, èngghi ampon, la yap-siyap bhâi ampon. La istighfar, la sholawat, niat syauq ka Allah, syauq ka Ghustè Kanjeng Nabi, ya pola mè' èpanggil bân Kanjeng Nabi, kan sanèka. Ku jhâ' mon èkèr-pèkkèr ibadah ka'emma, Pak, Bu, sè maso' sowarghâ, Pak. Ma bainas sama' wa baban somor. Antara langngè' bân baban somor. Jhâu-jhâu. Torè sampèyan mon èpèkkèr, abhâjâng bâdâ sè 5 mennit. Mon 5 mennit, para' waliyâ sampèyan. Palèng bân sholat sonnat rawatib qabliyah ba'diyana ampon cokop 5 mennit. Dhâddhi mon 5 mennit bân bâkto kalè lèma', 25 mennit. 25 mennit pas bitong sampèyan, 25 mennit lagi. Berarti 25 mennit ghun kaulâ bân sampèyan è dâlem saarè samalem nè ibâdâ ghun 25 mennit. 25 mennit pas kalè empa'. Terros pas kalè 30 arè. Ghulâ marè mètong ghânèka pon. Bârâmpa? 12 jam koma tello'. Dhâddhi ibâdâna ghulâ bân sampèyan salama 30 arè, ibâdâ mahdhona ghun 12 jam koma tello'. Ta' dâpa' saarè samalem, tè. 12 jam koma tello'. Pas mènta maso' sowarghâ. Haram todus. Ongghu todus. Arè mon abhâjâng rè, Kè. Arè mon asolat sonnat rawatib, Kè. Ma' pojhur sampèyan bâdâ jam'iyah sholawat. Nèka bân sanapa minggu sakalèyan. Satengnga bulân, pojhur bâdâ jam'iyah sholawat, pojhur bâdâ jam'iyah muslimatan. Nalèkana jam'iyah sholawat sampèyan napa sè èbâca, Kè? Simtud Durar. Bhunten. Diba'an. Maulidud Diba'i napa Simtud Durar? Padâ ta' tao kèya, ghi? Pokokna maca. Sanèka mara èdingngaghi. Nèka kèra-kèra sampè' sajhâm? Lebbi, sampè' 3 jhâman, ghi? Sampèyan sè èbâca sampè' 3 jhâm, sokkorèn sampèyan bâdâ jam'iyah sholawat. Berarti 3 jhâm sampèyan nambâi ka sè 12 jhâm, ghuru. Anapa? Karna sampèyan salama 3 jhâm bâdâ è ka'dinto, bâdâ è compo', bâdâ è ka'emma neng è tempat sè ètempatin, itu berarti kita istirahat melakukan dosa. Karena kita khusyuk membaca sholawat. Ghulâ senneng, terrossaghi nènga, mon parlo tambâi anggotana. Tambâi, sakonè' ghâllu rè. Udah punya hadir, ghi. Tambâi du'aaghin, terrossaghi pasabbhâr. Jhâ' abunto' tèkos, abunto' ghâjâ bhâi. Mon abunto' tèkos nèka, rajâ, ya, dâ' budiyân, sakonè', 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 wah, tadâ'. Abunto' ghâjâ bhâi, abunto' ghâjâ. Muslimatan sè nèka kèya. Ghulâ senneng, senneng, senneng. Malem napa, Pak? Allahu Akbar, teppa' ka malem lahèr Nabi. Sèpa? Enten ghâghâ ghânèka. Ghâghâ. Torè, udah madâ ngodâdâ nèka. Ajhâk, ajhâk. Anapa? Nèka bâdâ nilai sennina. Bâdâ nilai hiburna. Maca sholawat ta' èghâressa sambi jân-onjânan. Tamayul nyamana. Tamayul. Lah, tamayul dalam sholawat itu boleh, asal tidak berdoa. Kalau berdoa, tamayul tidak boleh. Ompama, enga' ghâruwa, "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi, ballighul wasilah. Ya Rabbi, khussahu bil fadilah. Nèka makè èlaguwaghi jhâ' tamayul, sampèyan. Ta' ollè. Karena itu berbentuk doa. Dhâddhi sampèyan khusyuk sanèka. Lah, mon pas lagu laèn, kata madaih, boleh tuh. Rahatil atyaru tasydu, sambi nga' nèka sampèyan ta' napa, ten? Ya hanana, sambi nga' nèka sampèyan ta' napa. Padâ ta' masalah. Karena itu bukan doa. Tapi mon kalimat-kalimat itu mengandung doa, jhâ' tamayul. Enga' ghellâ' shalawat, ta' ghi? Enga' ghellâ' shalawat. Bâdâ shalawat nalèkana manjheng sampèyan, ta' ghi? Ya waliyal hasanati, ya rafi'ad darajati. Ghâruwa sampèyan jhâ' tamayul. Neng-neng. Nah, bâdâ rèng adu'a dâ' iyâ, dâ' iyâ. Coba sampèyan mènta, nèka pong-pong bâdâ Pa' Kalèbun. Sampèyan mator ka Pa' Kalèbun sampèyan, pas sampèyan onjhânan sanèka. Kaulâ terro ta' mènta Pa' Kalèbun. Ta' tap-tap ontong sampèyan. Bhender, ghi? Nèka nyaman korang namana? Korang tatakramana. Nèka bâdâ nilai sennina, bâdâ nilai hiburna. Orèng senneng nèka ka bâcaan nga' nèka. Ghâghâ, ghâghâ. Kaulâ setuju, kaulâ. Ètèmbhângnga nyanyi. Ta' iyâ. Tèmbhângnga karaoke, ta' mau maca shalawat, mèlè bâdâ nilai ibadana. Ta' ghi? Kor jhâ' sampè' ajogèt. Kan bâdâ dhâng-kadhâng neng è TV maca shalawat pas sampè' dâlâ ajogèt, ella ro kella. La bânnè-bânnè kennengnganna jârèya. Bânnè. Mon tamayul, tamayul nèka ghun nga' nèka, Pa'. Nga' nèka, tamayul nèka nyamana. Nèka boleh, silakan, asal itu bukan doa. Kalau doa, Habib Jamal adhâbu, Habib Jamal Ba'agil adhâbu, itu ndak boleh kalau doa. Nah, mangkana sambi tao ka artèna. Kalau doa, kalau mon ghun pujian-pujian kepada Nabi Muhammad dengan menyatakan kita gembira, bahagia, ampon la sanèka. Paham, ghi? Makè komarun ta' napa jâ. Karena itu bukan doa. Ghi? Oke, pon. Muslimatan sanèka kèya. Bismillah, sampèyan pajhât bhâjângnga. Kira-kira begini yang bisa saya sampaikan. Tambâi dhibi', Bu. Kaulâ andi' acara, anu, ponapa, dhâddhi tuan rumah Bahtsul Masail PCNU. Tangghâ'na kaulâ, kèng bi' kaulâ èdina. Tangghâ'na Bulumbungan, Rais Syuriyana kaulâ. Dhâddhi, dâ' eppa'an, ro. Eppa'an aghâlâjâr. Jhâ', ponapa, jadwalla ta' kabâlâ kandhâ ka kaulâ, dhâddhi kaulâ kadhung narèma onjhângan è kantor. Jhâ' sakèng kaulâ tao, nèka termo mendadak, pakon tempatin. Pas adhâbu, "Nyan, kadhi ponapa, Kèyaè, mon pas panjhennengngan sobung?" Tèghâl kaulâ apidatoa dhâggi'ân, mènta'a kadâ' kaulâ, can kaulâ. Kaulâ, "Èngghi sènga', dâ' rèng towa nèka, can." Tapi kèyaè dâri PCNU pas marèksanè panjhennengngan. Dhâddhi, kaulâ ta' langkong nyo'on sapora èngghi. Kaulâ pas langsung palèman èngghi. Èngghi, pon. Sakalangkong, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.